Baadiŋolu, komi ali ye ɲaameŋ teŋ, incident o keta jaŋ miŋ keta accident jawu baa ti, komi ali ka a je ɲaameŋ teŋ. And then, you know, n futata jaŋ saayiŋ saayiŋ ne tenteŋ. And then truck o, a niŋ masiŋ baa le ye ɲoo maa tenteŋ. So, ŋa moo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko incident keta a ɲaa la le, n si a ɲininkaa a ye story ɲiŋ fo n ye a keta ɲaadii. I niŋ baara. I niŋ baara. Ŋa i tara jaŋ ne, ŋa a loŋ ne ko story ɲiŋ keta ɲaadii. So, i si accident o fo n ye a keta noo ɲaadii? Okay. Yeah. Ntelu be motoo le kono, n bulata vanolu la from my working place. Okay. Ka bo Sukuta. N ka taa all the way to Bata Kuntu. Okay. Okay, but biriŋ n bulata motoo kono, n futata, niŋ a futata Ghana Town na police be daamiŋ. Okay. Ŋa motoo je, tipper moto baa je kooma naŋ. Miŋ ye a loŋ ko a be nooma naŋ niŋ vitesse o, but lampoolu ɲiŋ, lampu te a la, a la lampoolu ka niŋ i ye fixer a bala, lampu niŋolu la. M be a fo kaŋ doo ye motoo kono, niŋ miŋ si ɲiŋ motoo je, lampoo miŋ be a la, a maŋ beteyaa. Anduŋ ka a be tambi la police checkpoint fula bee, but it's not safe. So, m niŋ a kaɲaŋ futata jaŋ Ghana Town, a taata motoo tambita ntelu la. So, ŋa a miira masiŋ baa ɲiŋ ka bo naŋ all the way from Tanji. Ate ye a la way bula, a ye wo busa, biriŋ ntolu, a ye a busa daamiŋ to, ntolu be a nooma le. Feŋ te nte ma, biriŋ a ye a busa daamiŋ, a faata jee. But guys, ɲiŋ mu tile maanoo le ti, keebaa ɲiŋ. A ye a la karandiŋ maa ɲiŋ meŋ bambu, wo buloo le katita. So, ŋa wo bula niŋ motoo la, ŋa wo samba immediately ka a samba lopitaanoo to. So, keebaa ɲiŋ ŋa a je ko a be ɲaamiŋ, ate la kuwolu banta. So, a na maŋ naa concentrate baake. So, a ye a maa daamiŋ a faata wo? A maa daamiŋ a faata. So, i ko truck o ɲiŋ, a maŋ lampu soto? No, lampoo miŋ be a ɲaato, aniŋ mobile lampoo diyaata. Police faŋo le truck o samba le, itelu faŋo si ke noo witness ti faŋ ye. Because nte ŋa a je dulaa, waatoo accident maŋ ke foloo. Ŋa a fo moolu ye, n ko, ɲiŋ truck o ɲiŋ maŋ kadaa kaŋ de. Truck o ɲiŋ, a si accident o cause noo le because a la lampoolu maŋ diyaa. Yeah. I ka noo niŋ ŋa a loŋ ne. Ntelu naata just 5 minutes doroŋ ŋa a moyi pam. Waatoo a try moo faa. So, nte si meŋ dii noo moolu la doroŋ. Okay. Advice ɲiŋ bi taa police le la. You understand? Wo dulaa, nte maŋ a loŋ nuŋ, nte fanaŋ. But ŋa a je ko a la lampoo sotobaliyaa. Wo si feŋ feŋ cause noo la, because night la. Niŋ tiloo be loo la, a be ɲiŋ je la. But suutoo la, so niŋ motoo niŋ lampoo naata kaŋ, muŋ maŋ beteyaa. Wo ka feŋ dii la, miŋ ye a tinna i maŋ a park. A park, wo de kana bula taa, because niyoolu le ka bo jee. This is not first time Tanji moo be a la Tanji siloo. So, yeah. Yeah, wo loŋ tooɲaa ti, baadiŋolu, komi ali ye a je ɲaameŋ ŋa a fo ali ye wo le ɲaama. Tanji niŋ Brufut teema loŋ ɲiŋ ti. Ɲiŋ suutoo la accident keta, taamoo faŋo, talaŋ 9 faŋo maŋ sii baake. Talaŋ 8 tambita miniti 15. Ɲiŋ keta ɲiŋ. A keta truck o la komi ali ye a moyi from the source maa la, a keta miŋ faŋo ɲaa la, a ye miŋ yitandi ko, truck o ye moo taki, truck o miŋ ye a loŋ ko a maŋ lampoo soto, anduŋ dulaa be dibiriŋ baake le, ɲiŋ tembeŋ, a ye moo taki, a bota a la line-o kaŋ, a taata wo la line-o kaŋ, a ye wo taki, a ye a faa le instant death. A ye a faa wo le ɲaama, anduŋ a loota a kaŋ ne fanaŋ, a ye a jiibee niŋ truck o loota moo kaŋ a ka ke ɲaamiŋ. So, it's so sad. Kuwolu ka taa ɲaamiŋ, a la advice mu miŋ, komi m bee ŋa a moyi ɲaamiŋ, poliisoolu ɲanta ɲiŋ hake amee la baake le, hake i la kuwolu to, truckolu kana bori minnu ye a loŋ ko lampu te i la. Because a be ite masiiboo dammaa le cause. Moo fele, a faata, a bota a la dimbaa le koto, a ko a ka taa dookuwo la. You know, i maŋ a je, i maŋ a kalaŋo loŋ, hani bii, i te a kalaŋo loŋ na because a be kuwo ɲiŋ be poliisoolu le bulu. So, ɲiŋ kuwo kay moom, you know, i buka le ba miŋ. So, moo ke wa baraka baake. Thank you so much.